Hello everyone, appíngém silo request nam video ko motung. Sé video sé airupé mépénam kapénam. So, airup méngkandak Sivasagar jila lokké jitu Pongki Handikoi bí kapé sikan, bík sinam dok légang réngam supak oko decision ém ladun. Édé bikoi dém ajja ko lubiyé. So, mépénam Pongki Handikoi bím mida modak pasot, atmar pasot je, atma polo do lédu do je bím milbo dé démdanna démketo. Kapil démketon, opandag émna démketoné, poisa pati kamang émna démketoné. So mépénam, poisang kamamílo, murkong kamamílo, tani mane. Sé prithibi so murkong odé turboda. So murkong kamang émna bík dabi nam démpé bimang émna je, Pongki Handikoi mé kapila démketon. Nitikesh Das bí odok éddíko okurdan. So okur dém bí kapil léngkan suton. So méngkítoka poisang kamamílo je tani dokké turnané aré dé kamang émna sék ludan. So méngkíto bím airupé aipé ménggela, Facebook do kangkin sugela, lédupé aipé ménggekula, midangém mojon sugekula, atma lédu do bím kapé démkelaton. So bí mida monané halodi rong kídídé gípang mangada. Odo bím démketo. To guys, appíng méngkíto. So ongkar so kapé turiyén tani dé. So émpila ngo ludung, ngoluké jubo projonmo jitu juboti sokolok ngo koisu. Amilém gímílo kanggabla gípanam so sékaiyém Facebook do, WhatsApp do, wrong number do patag émna gínam dé, amil gínam mang, so bík soritto dém kinpa dos. Émpila supak Sivasagar jilabasir tani appíng takamai bím dabi dung je, bím phasi bipé lagidak, bím jail tumnam odé kabomayé, bím phasi bipé lagidak, lédu aru jonmo pén tani kídí dékom ménggesuyépé émna, takam réngamé dabi dung, bím phasi bipé lagidak émnam bikoi dém. So appíng kindak social media lo su solila dung, gotike so appíngé bím édémpin tani dém phasi lo mokepé lagidak émna appíng dabipé lagidak. Odok so comment box bo appíngé lubilang kukka, édé doyi dém, kapé ipé lagiyéji. So kangkíto odok éddín okur jatin tani dém turra dumopé lagimayé. So hémpila Sivasagar bahi jilabasir manu sokoleu mane dabila dungsu bím phasi bipé lagidak, mokepé lagidak, émna édémpin tani dém turmopé lagima. So Pongki Handikoi bí eta airupé ainé konéngkai, bí eta actress asile. Bíkkémpin koné dém méngge sanggemapé je moketo, édé takam doyi dém réngamé méngkíko kadung, aru bím dabi tíla dung. Phasi bipé lagidak émna, gotike phasi sém bipé lagidak, édémpin tani kídí dé turpé lagimang ido. Gotike takam appíng méngkítoka doyi dém.